ওকে বলো। Do you something little honey singer meu honey তারপরে I love you so much এরকম একটা মেয়ে যদি আমার ব্যাটার বউ হতো। I hate you yeah do you love me something never do ever do realize that a never something that's a meaning to little আমি বলুম না আমার শরম little husband yeah all doing to these papers no papers no to the right from verb grammar to you know biggest problem wow my life biggest problem grammar something to the little filling the gaps to the one day you and me নারিকেল tree তে নারিকেল tree you me ইস আবার ইংরেজি মারা। My name is Faim Muntasir Badun. My father name is Tariqul Islam Bablu. My mother name is Jasmine Sultana. My home district Magura. I am good boy. You are dangerous. I am good boy. You crazy boy. I am not for English. Do not having you crazy for ইংরেজি মারাও দেই। to get emergency forget no I am girl not boy Jannat is a good girl Tuha is bad boy আমার ভুল হয়েছে ক্ষমা করে দেন।